Sodom kpey nda Gomora kpey nda Adima kpey nda Seboyim kpey nda Bela kpey, n kulu ya tunu ka kpey hongu wanyaŋo gaa Sidim fadama kuna. Kpey taaco din ya na hongu te nda kpey gu. Sidim fadama kuna, guusu fayo dontoyo na kotali. Sodom kpey nda Gomora kpey na zuray za. Hongu ŋaa kpeyo na Sodom nda Gomora ŋmene almanyo kulu ku ka bisa n'a. N bisa n'a Aburahama cɛnɛko Lotu boŋo k'a hunayo Sodom kuna n'a ŋmene almanyo kulu. Alma Sodom boro fo du a ka zuru ka kaa yara Aburahama k'a bara Heberu se. Ka Aburahama ma kaŋ n'a cɛnɛko Lotu di. Tifo nga na boro 300 na 48 za kaŋ no hongu jinayo na a fu gbeeteeri jillayo. N na kpeyo di ceyo gana hala kpaara kaŋ ce dan. Lot. Lot. Aburahama na a boro di zemini ŋmaani ŋmaani ma du a ka kpey nga ciini kuna. Na hongu ŋma kpeyo diga kaŋ gaare hali Hoba k'a gono Damasu ŋmene alewa. Aburahama na almaniyo kaŋ kudi kulu yetikite. A na cɛnɛ ko Lot boŋo yetikite na a ŋmene almaniyo na weiboroyo na boro cinniyo kulu ka dondi ka bisa n'a. Melichisedeki ka bara Salamu kpey kana nse bodobodo na bam. Melichisedeki di bara no iri kpe ka bara haikulu boŋo ŋmene garani kpe. A na barka dam Aburahama ga kaci. Iri kpe ka bara haikulu boŋo ka na sama na ganna taka ma barika dan nga. Sabiyo ma ca ŋmene nga ka a na ŋmene ibere dan n kambe kuna. Aburahama na almaniyo kulu ka yetikite zemini baajine wey ka Melichisedeki no baajine fo Sodom kpey ci Aburahama se. Ma boro yeti ase ka almaniyo koto n boŋo se. Ana kambe zagboŋo ndo ka ze na iri kpe iri noru kpe ka bara haikulu boŋo ka na sama na ganna taka ka su hefotanga ka bara ŋmene. Ba beji ba takankar fo bilente makaci he ya na Aburahama ci almani kpe.